Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yecim yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ada si ondel-ondel katanya pengen bikin video di YouTube teman-teman. Edisi mukbang katanya, mukbang freak apa ini namanya? Fried chicken. Ah, ya mah taunya ayam goreng Upin Ipin dah. Begitu dah teman-teman ceritanya. Ya udah pada penasaran kan? Cus langsung lihat aja videonya ya. Teman-teman, habis jalan-jalan sore yang kesorean ini udah maghrib. Aduh, keburu maghrib di jalan. Lah, ada ondel-ondel loh. Nengnya lagi pengen sholat maghrib noh ye. Lah, iya bener. Ah, kita balik aja deh bang. Hah? Oh iya noh dia noh. Ada ondel-ondel lagi jalan balik juga bang, sama kayak kita ini. Ondel-ondel. Ondel-ondel pakai baju pink. Eh, Mbak, dia pengen beli chicken. Mpok, Jamili sama abang Baron. Ayo ketawa nih, nih. Ayo lagi mau beli ayam fried chicken, ayam Upin Ipin katanya mah. Jadi ceritanya gini po, bang. Ayo mau bikin YouTube, tapi tentang makan-makan gitu bang. Jadi pengen jadi YouTuber gitu tukang makan. Ayo mau mukbang ayam Upin Ipin begitu. Habisan bang ya, po. Ya ampun, zaman sekarang kan ya nyari kerjaan susah nih po, bang. Nah, daripada ayo diem-diem aja, coba bikin YouTube ya. Siapa tahu kan banyak yang nonton. Kayak po Jamil sama bang Baron begitu. Ayo pengen banget bang, po kayak empo kayak abang gitu, terkenal bikin YouTube. Ntar ayo juga mau ngikutin ah, bikin drama-dramaan juga ya. Boleh pan, boleh pan. Ya maaf sih, kita makan bukan ngikut-ngikutin juga. Cuma kayaknya seru juga gitu po. Kagak apa-apa ya po ya. Biar kita kagak kreatif mah ngikutin kagak apa-apa kayak. Aduh ya ampun, jadi malu ayo. Ya udah deh bang, po, ayo aduh pergi dulu ya ini. Mau bikin video nih, ntar jangan lupa di subscribe ya. Ya deh po bang, makasih ya. Aduh Jamile, puyeng banget ayo dengernya Jamile nih ngomong nyerocos terus Jamile. Aduh iya bang, aduh bocor bener ya bang. Udah kayak kereta tut. Ampun kagak berhenti-berhenti ngomongnya, jadi puyeng sendiri bang. Kocak bener ngeliat si Mpok. Iya po deh. Aduh puyeng bang.